ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। धातूनां तुमनन्त रूपाणि। पवर्ग पवर्गस्य पकारादि धातूनां तुमनन्त रूपाणि दृष्टवन्तः। पकारादि धातूनाम् अद्य पकारादि महाप्राण पकारादि तथा अन्येषां वर्णानामपि अन्येषां वर्णानाम् आदिस्थवर्णानां पवर्गवर्णानां धातूनां रूपाणि अपि पश्यामः। पुल् पुल् इति धातुः पुल्ल समुल्ल समुल्ल पुल्ल पुल्ल पुल् धातुः विकसने यथा पुष्पाणि फुल्लन्ति। पुल् विकसने सकर्मकः वा अकर्मकः धातुः? अकर्मक अकर्मक धातुः। अकर्मक धातूनां किं लक्षणं? का परिभाषा? कथं ज्ञातुं शक्यते धातवः सकर्मकाः अकर्मकाः अथवा सकर्मकाः इति? The fruit, the locus of action and It's the same. it is the same. Locus of action and the doer of action. Not the doer. No. धातोः प्रत्येकं धातोः अंशद्वयम् अस्ति। व्यापारः फलं च। फलं। व्यापारस्य आश्रयः कर्ता, फलस्य आश्रयं कर्म। यदा व्यापारफलयोः व्यधिकरणत्वम् अस्ति तथा सः धातुः सकर्मकः इति
उच्यते फलव्यापारयोः सामानाधिकरणत्वम् अस्ति चेत् सः धातुः अकर्मकः अकर्मकः पुल्लति विकसति विकसनक्रिया व्यापारस्य आश्रयः पुष्पं पुष्पं विकसति उदाहरणार्थम् फलस्य विकसनरूप फलस्य आश्रयं विकसनरूप फलस्य आश्रयः अपि कर्ता एव अतः धातुः अकर्मक धातुः पुल् इति धातुः भवतु तुं प्रत्ययं योजयित्वा किं रूपं भवति धातुः स इट् सेट् धातुः अनिट् धातुः लकारान्त धातुः तत्तु तत्र आवल्यां न दृश्यते तत्र आवल्याम् अन्तस्थवर्णाः एव न सन्ति अन्तस्थः स्वरः न सन्ति किल पकार बकार मकार अनन्तरं किम् अस्ति चकारः कुत्र अस्ति यन् वर्णाः अन्तस्थाः वर्णाः न सन्ति अतः सर्वे अन्तस्थान्त इत्युक्ते यनादि यनान्त इत्युक्ते अन्तस्थान्त धातवः सेटः एव अतः इट्टाहं कृत्वा पुल्लितम् इति रूपम् पुल्लितं भवतु बन्द अनन्तरं बकारादि बन्द धातुः दकारान्त धातुः तत्र आवल्यम् अस्ति एव बन्द धातुः द्रष्टुं शक्यते तत्र बकारान्त सारी क्षम्यतां बकारादि धातुः दकारान्त धातुः दकारान्त धातुः तत्र दकारान्त धातुः तत्र आवल्यम् अस्ति बन्द इति धातुः अस्ति दकारान्त तवर्ग दकारान्त बन्द इति धातुः अस्ति अतः धातुः अनिट् भवति अनिट्वात् इट् आगमं न भवति तेन किं रूपं वदतु बन्द प्लस् तुम् बद्धुं कथं बद्धुं भवति बद्ध प्लस् बन्द प्लस् थ प्रत्ययेन थ प्रत्ययं धातोः योजयित्वा किं रूपं बन्द प्लस् त्वा अपि किं रूपं त्वान्तरूपं पश्यामः अनन्तरं तदेव अस्माकं विषयः चर्चाविषयः बन्द प्लस् त तुमन् प्रत्ययोः कः विशेषः कः भेदः त प्रत्ययः निष्ठा प्रत्ययः कित् प्रत्ययः कित्वात् अंगकार्यं न भवति कित्वात् हलादेः अनिदित् धातोः अलादि अनिदित् धातोः उपदानकारस्य लोपः भवति तेन एव रूपं बद्ध प्लस् त अनन्तरं तकारस्य तानि दकारः आदेश जष्टुं कृत्वा बद्ध इति रूपं किन्तु तुमुन् प्रत्यय कित्वा न कित्वा अभावत्वात् अंगकार्यस्य निषेधः न भवति तथा अत्र अंगकार्यं गुणवृद्धि अंगकार्यं न भवति किन्तु अन्यानि अंगकार्याणि भवति वा इति दृष्टं तदपि न भवति अत्र उपदानकारः यद्यपि धातुः अनिदित् धातुः उपदा अपि नकारः अस्ति हलन्त धातुः भवतु तथापि प्रत्ययः न कित्वा अभावत्वात् प्रत्ययस्य उपदानकारस्य लोपः न भवति
था प्रत्यय विषय भवति, किन्तु तुमन् प्रत्यय विषय कथं भवति? न भवति। तेन किं रूपं? बन्ध प्लस तुम, तदेव दुम दत्वादेशः, अनन्तरं जष्टुं कृत्वा बन्ध, बन्ध प्लस दुम, बन्धुम् इति रूपं, न तु बद्धुम्। बन्धुम् इति एव रूपम्। अवगम्यते? अनन्तरं बाद्, बाद् इति युक्ते बाधते, आत्मनेपदी धातुः बाद्, बाधते बाधेते, टु नेगेट, बाद्। दकारान्त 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 धातुः एव बाद्। बाधितुम् अनिट्वा सेट्वा, सेट् धातुः बाधितुम्। अनधिगत अबाधित अर्थवत् ज्ञान जनकं सूत्रम् किम्? सूत्रम् सूत्रम् न तु सूत्रम्। अनधिगत अबाधित अर्थवत् ज्ञानजनकं डैश् तृतीयस्थानं पूरयतु। No. हाँ? सर्वनाम No. प्रत्ययः सर्वतोमुख सर्वतोमुखम्। चिन्तयामि विश्वतोमुख. वयं सर्वे वेदान्तिनः इति। विश्व अनधिगत अबाधित अर्थवत् ज्ञानजनकं प्रमाणम्। प्रमाणस्य परिभाषा। प्रमाणं किम्? अनधिगत अबाधित, that which is not covered by other means of knowledge. Abhadita, bad asti kila, bad, abhadita, bad plus ta, badita, na badita, abhadita, that which is not negated by other means of knowledge. Arthavat, it has got utility and it generates some knowledge. That is what is called a pramanam. Pramanasya परिभाषा। प्रमाणं किम् इति पृच्छेत्, वेदान्त परिभाषायाम् उक्तमस्ति प्रमाणं किम् इति। अनधिगता बाधित अर्थवत् ज्ञानजनकं प्रमाणं। तत्र बाधित इति रूपमस्ति किल, अबाधित। विश्वतोमुखं कथं विश्वतोमुखं भवति? अल्पाक्षरम् असन्दिग्धम् अर्थवत्, क्षम्यताम्, अल्प सारवत् विश्वतोमुखम्। सूत्रं किं भवति? अनधिगतम् अबाधितं सूत्रे पर उत्सर्ग अपवाद सूत्राणि अस्ति। अपवादेन उत्सर्गस्य बाधः भवति एव। कथम् अबाधितं? भ्रान्तिः, सूत्र प्रमाणयोः भ्रान्तिः अस्ति। सूत्रमपि वयं न जानीमः, प्रमाणं किम् इति अपि वयं जानीमः, किन्तु वयं सर्वे वैयाकरणाः वेदान्तिनः च। भवतु। बुद्ध धातुः, बुद्ध सेट् धातुः, बोधितुम् बोधितुम्, बोधः आत्मबोधः तत्त्वबोधः, बुद्ध नॉलेज, बोधितुम्, बोधितुम् अस्ति। अत्र पश्यतु, बुद्ध धातुः तत् वादिगणे अपि बुद्ध धातुः अस्ति। वादिगणे अवगमने बोधने इति तत्र धातुः द्वौ धातुः स्तः वादिगणे। बुध इति रूपं बुध, बुध इति अनुबन्धसहित धातुः। बुधर् इति अन्यः अपि धातुः अस्ति वादिगणे। बुध तथा बुद्धिर् इति द्वौ धातु वादिगणे स्तः। वादिगण बुद्ध धातुः सेट्, अतः इट् आगमः भवति। किन्तु
दिवादिगणे अपि धातुः अस्ति तत्र बुद्ध धातुः अवगमने अर्थे प्रयुज्यते भुवादिगण यथा बुध्यते आत्मनेपदी बुध्यते बुध्येते बुध्यन्ते इति रूपं तत्र धातुः अनिट् भवति तर्हि किं रूपं बोधु बोद्धुं बोद्धुम् इति रूपं बुद्ध भुवादिगण बुद्ध धातुः से Bodhum. दिवादिगण बुद्ध धातुः अनिट् Bodhum. बोद्धुं ब्रू धातुः ब्रू धातोः तुमनन्त रूपं ब्रू प्लस तुम किं रूपं ब्रू प्लस Bravitum. ब्रवीतुम् Is it? ब्रवीतुम् कथं ब्रवीतुम् ब्रवीति इति रूपम् अस्ति ब्रवीति इति लट्लकार प्रथम पुरुष ब्रवीति ब्रूतः ब्रुवन्ति इति लट्लकार रूपाणि किन्तु ब्रू प्लस तुम ब्रवीतुम् ब्रू प्लस ब्रवीति सार्वधातुक लकार रूपम् इत्युक्ते सार्वधातुक प्रत्ययः अस्ति अतः सार्वधातुक रूपाणि लट्लकार रूपाणि किन्तु अत्र प्रत्ययः कीदृशः प्रत्ययः आर्धधातुक प्रत्ययः कथं ब्रवीतुं भवति न भवति ब्रू प्लस थ रूपं किम् Uk. वदतु Ukta. Ukta is vach dhatu. वच् धातोः रूपमपि उक्त ब्रू धातोः रूपमपि उक्त यदा आर्धधातुक प्रत्ययः भवति केषाञ्चित् धातूनां परे आर्धधातुक प्रत्ययः भवति तदा धातोः स्थाने आदेशः कश्चित् आदेशः भवति यथा भू धातोः रूपं वदतु भू प्लस त भूतः किल भू प्लस तुमन् भवितुं Bhavitum. भवतु भू प्लस तुम भवितुं तद्वत् अस् धातोः रूपम् अस् इति तदपि सत्तायाम् अर्थे प्रयुज्यते अस् प्लस त Bhuta. भूत कथं भूत पूर्वम् अस्माभिः दृष्टम् अस् प्लस तुमुन् अपि भवितुम् इति अस् प्लस तुमुन् Bravitum. भवितुं भवितुम् इति दृष्टं किल पूर्वमेव अस्ति अकारादि भवितुं पश्यतु अत्र अस् धातोः रूपं किम् अस् सत्तायाम् अदादिगण धातोः रूपम् अस्त भुवि भवितुं कथं भवितुं भवति यदा आर्धधातुक प्रत्ययः परः भवति तर्हि धातोः केषाञ्चित् धातूनां स्थाने आदेशः भवति यथा अस् धातोः स्थाने भू आदेशः अस् धातुः अतः आदेशः यः आदेशः भवति तस्मिन् स्थाने सः अपि धातुः इति मन्तव्यः अतः भू अपि धातुः इति कृत्वा तेषां तस्य रूपं भूत तद्वत् अत्रापि अस् धातोः स्थाने भू आदेशः भवति अस् धातोः स्थाने भू आदेशः भवति अतः भू अपि धातुः इति कृत्वा भवितुम् इति रूपं तद्वत् यदा ब्रू अपि Bhaktum. वक्तुं यदा थ प्रत्ययः आर्धधातुक प्रत्ययः तुमन् प्रत्ययः भवति तर्हि तस्मिन् स्थाने वच् आदेशः भवति वच् आदेशं कृत्वा अनन्तरं सम्प्रसारणं भवति तेन उक्त इति यथा रूपं
तत्र सम्प्रसारणं भवति। कित् प्रत्ययः परः अस्ति, कित्वात् वचिस्वपि यजादीनं किति सूत्रमपि अस्ति। वच् धातोः सम्प्रसारणं यथा भवति तद्वत् अत्रापि वच् इति, तत्र वच् इति आदेशः धातुः इति कृत्वा तस्यापि सम्प्रसारणं भवति उक्त इति। अतः तुमुन् प्रत्ययः अस्ति, अकित् प्रत्ययः तुमुन् आदधातुक प्रत्ययः। अतः ब्रू धातोः स्थाने वच् आदेशं कृत्वा वच् अपि इदानीं वच् इति आदेशस्य किं नाम, धातुः। वच् इति यः आदेशः ब्रू धातोः स्थाने भवति सः अपि स्थानिवत्, पूर्वं यत् स्थानी अस्ति इदानीं तस्मिन् स्थाने यः आदेशः भवति सः आदेशः स्थानिवत् इत्युक्ते ये गुणाः ये विशेषाः सन्ति स्थानिनां ते आदेशानामपि भवति। ब्रू धातुः वच् अपि धातुः, अतः एव प्रत्ययः तुमुन् प्रत्ययः परः भवति। ब्रू धातुः वच् अपि धातुः। वच् इति न तु धातुपाठे दृष्टः धातुः, किन्तु अत्र वच् इति आदेशः। वच् इति आदेशः कुत्र भवति, धातोः स्थाने। अतः वच् इति आदेशस्यापि धातुसंज्ञा अस्ति। वच् प्लस् तुमुन्, वच् इति इदानीं धातुः इति कृत्वा वच् प्लस् तुम्, अनिट् धातुः, ब्रू अनिट्, वच् अपि अनिट्। यथा मया उक्तं पूर्वं, ये विशेषाः धातोः सन्ति ते अपि आदेशानामपि भवति। ब्रू धातुः, ब्रू इति धातुः धातुपाठे दृश्यते, सः धातुः अनिट् अपि। आदेशः वच्, तस्यापि धातुसंज्ञा अस्ति, तदपि अनिट् भवति। अनिट्वात् इटागमः न भवति। तेन किं रूपं, वच् प्लस् तुम् कुत्वं भवति, तेन वक्तुम्। अवगम्यते? Yes or no? Yes. Please note, Stanivat, the adesha which comes in the place of the thing will also enjoy the properties, the gunas of the Stani. You remember the example, the chair being there, it is Chief Minister's chair. Whether Stalin sits or Vijay sits, enjoy the same properties. You will have the same CM convoy, right? All the powers. So Stalin was Stani. Adesha is Vijay. So whatever Stalin enjoyed, Stalin was a chief minister. Now Vijay is a chief minister, sitting the same chair, right? Enjoy the same power. Same thing here. Maybe bad example, but understand. Bru plus Tumun. Bru is a dhatu. Replaced by Adesha Vach. Don't think Vach is a dhatu. Not a dhatu is replaced by another dhatu. No. Vach is an Adesha. As is a dhatu. Replaced by Bu. Bu is an Adesha. Because it replaces the Stani, which is a dhatu, therefore the Adesha also enjoys the status of being a dhatu. Stanivat bhavati, like a Stani. Understand? Okay. Baksh dhatu, kasmin gane vartate churadigane. Churadigana dhatavaha Sit. seteva prayena ataha baksha. Bakshitum. Not that bakshitum, baksh plus nich, bakshe, bakshi, bakshaya. Bakshitum. Baksha itum. Baj dhatuhu. Baj. Baj dhatuhu. Bhaktaha. Sit. Vibhaktihi. Setva. Katam set. Vibhaktihi rupam katam bhavati. Vipurvaka
वज् धातोः थिन् स्त्रीलिंग प्रत्यय थिन् प्रत्ययं योजयित्वा विभक्तिः यकारस्य स्थाने ककार यकारस्य अनन्तरं ककारादेशः तेन बक् प्लस् ति ति इत्येव रूपं नकारः इति न भक्ति ककारः तत्र ति एव भक्ति विभक्ति बच् प्लस् तुमुन् वक्तुम् अनिट् धातुः जलि परे यकारस्य स्थाने गकारादेशः अनन्तरं चर्त्वादेशः तेन भक्तुं विभक्तुं टु डिवैड बंज प्लस तुमुन् बंज प्लस तुम अत्रापि अनिट् धातुः एव अत्रापि बंज इत्युक्ते किं टु ब्रेक भञ्जनं टु ब्रेक पूर्वं किम् अस्ति ज्ञातव्यं पूर्वं नकारः एव अस्ति अनन्तरं जकारः स्तुत्वं कृत्वा नकारस्य स्थाने ञकारादेशः भवतु स्तुत्वं तु अन्ते एव भवति प्रथमम् अङ्गकार्यं सर्वाणि अङ्गकार्याणि सन्धिकार्याणि कृत्वा अन्ते स्तुत्वं कुर्मः बञ् प्लस् तुम् अनिट् धातुः जलि परे अन्ते जकारः अस्ति जकारस्य स्थाने जकारादेशः भवति किल बङ् अपदान्तनकारस्य जलि परे अनुस्वार आदेशः अनुस्वारस्य इदानीं परसवर्णः कारः अन्ते भवति करिपरे जलः स्थाने चर् आदेशः चर्त्वं कृत्वा बङ्क् बङ्क्तुम् इति रूपं टु ब्रेक् भन् धातुः सेट् धातुः भन् शब्दे इति अर्थे प्रयुज्यते बनितुं बर्त्स् चुरादिगण धातुः बर्त्स् प्लस निच् बर्त्सि बर्त्से बर्त्सयितुं राइट बर्त्सयितुं तर्जयितुं इत्यर्थः बा धातुः अनिट् सर्वे आकारान्त धातवः अनिटः एव बा प्लस् तुं भातुं न तत्र सूर्यो भाति भाति विभाति भाष् सेट् भाषितुं भाषित पुंस्क इति एका संज्ञा अस्ति व्याकरणे भाषित पुंस्कं भाषित सुभाषित अस्ति किल सुभाषित सुष्ठु भाषित भाष् प्लस् त भाषित वेल् सेड् सुष्ठु भुक्तम् इत्यर्थः भास् टु शैन् दीप्तौ भास्ते भास्यते भासते भासितुम् इति that shining भासितुं टु शैन् भिक्ष् धातुः कुत्र कस्मिन् गणे वर्तते वादिगणे आत्मनेपदी भिक्षते भिक्षेते भिक्षन्ते किं रूपं सेट् भिक्षितुं then अनन्तरं किमस्ति बिद् प्लस् अनिट् भिन्नः
जीवः ईश्वरात् न भिन्नः विद धातु not separate विद प्लस तुम भेदुं भेद भेत्तुं भेत्तुम चर्तम कृत्वा भेत्तुम इति रूपम बी धातुः बी फियर अनिटेव बी प्लस तुमन ईकारांत धातुः बी ईकारांत धातुः अनिट कथं ज्ञायते आवल्यां पश्यतु तत्र सर्वे आकारान्त धातवः अनिटः कश्चित् इकारान्त धातवः सेट् अत्र इकारान्त श्वी धातुः श्री धातुः एतौ धातु सेट् धातु स्तः एतद् धातुद्वयम् इकारान्त धातुद्वयं सेट् अन्ये इकारान्त धातवः अनिट् अनिटेव इकारान्त यथा ईकारान्त पश्यतु ईकारान्त अत्र ईकारान्त कति धातवः सन्ति शीङ् लिङ् इति धातुद्वयम् अस्ति बी धातुः अतः बी धातुः अनिट् भवति एव अतः बी प्लस तुम रूपं किम् भेत्तुं द्वे द्वे बी अङ्गकार्यं कृत्वा बे बेतुम् इति रूपम् भुज् जकारान्त अनिट् भुज् प्लस तुमन् भोक्तुं भोक्तुम् भोक्ता भोक्तुं भोजनं भू धातुः भवितुं हितुं भूष् धातुः आभूषणं भूष् कुत्र वर्तते चुरादिगणे भूषयितुं न चुरादिगणे वर्तते भूष् धातुः भूषयितुं भ्वादिगणे अपि अस्ति यदि चुरादिगणे अपि अस्ति भ्वादिगणे अपि अस्ति चुरादिगणे इट् निच् न भवति चुरादिगणे इट् निच् भवति भूष् अतः सेट् एव भूषितुम् अथवा भूषयितुं भूषयितुम् आभूषणम् इत्यादि इति भूषयितुम् भवतु बृ धातुः बृ भरणे अनिट् भर्तुं भर्तुम् बृज् धातुः बृज् बृ प्लस अर् बृ बर बर बर्जी बर्जितुम् टू रोस्ट बृज् ब्रंश धातुः सेट ब्रंशितुम् सकारान्त धातुः ब्रह्म धातुः सेट भ्रमितुं भ्रमितुं भ्रमितुम् ब्रश्च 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 सृज ब्रश्च धातुः तस्य रूपं किम् द्रष्टुं द्रष्टुं भ्रष्टुम् भ्रष्टः योगभ्रष्टः भ्रष्टुम् अनिट् धातुः कथं भ्रष्टुः इति रूपं पश्यतु भ्रश्च प्लस तुमन् भ्रष्ट प्लस तुमन् किं भवति वदतु षकारादेशः शत्रुं षत्वं षत्वं कथं व्रश्च Chakara will be तश्च replaced by Shakara. Jakara will be replaced by Shakara भवतु then somehow sakara lopah happens. Sakara lopa should happen first Okay. स्कोः धातोः अन्ते वर्तमानस्य संयोगस्य आदिस्थवर्णः यदि सकारः भवति अथवा ककारः
सहवर्णः लोपः भवति जलादिप्रत्यये परे अथवा अन्ते अन्ते च. Understand? Little in English. The conjunct at the end of a dhatu, which happens to be at the end of the pada, or when followed by jal, as in this case, and the conjunct having sakara as the first letter of the conjunct, then that sakara or kakara, here sakara, that sakara will become lopaha. That first you have to apply. Already we have seen this rule, the sandhi. Sanyogantasya lopaha. Guruji, how can Okay? uh, how can a dhatu be at the end, like End of avadhatu. Complete the question. Hello. Do you hear me, all of you? Yeah, Yes, sir. Yes. Okay. sorry. That, what is that? Tell me, Maida. Guruji, you said jali pare or padanta. So I didn't understand that padanta condition. Why at the end of the pada it could be? Why not? At the end of pada. A dhatu at the end of a pada? Hmm. How, Guruji? It needs to take a pratyaya, no? Really? Okay. Then we must have seen Raj Shabda. Yes or no? Oh, you said Rat. Now tell me how Rat comes. Brascha, Raj is a dhatu. Pratama vibhakti ekavachana, Rupam is Rat. How possible? Tell me, Raj. Jakarantaha Pullingaha Raj Shabdaha. Rat or Rad. Rajo Rajaha. Rajam Rajo Rajaha. Raja Radbyam Radbihi. Katham Siddhyati Raj. Rat. When that is possible, why not here? That is Raj plus Su. Pratama Vibhakti Ekavachana Su. Aprukta Ekal Prata. You know, right? That becomes Lopaha when following the consonant. Therefore, Raj. Then we apply what? Brascha, Srija. That Dhatu, those Dhatu, Brascha, Srija, etc. At the end of the Padam are followed by Jal. It means here we apply Rat means. So Raj enjoys Padasanya. And of course, normally we can apply. Nothing follows. Raj enjoys Padasanya. And Raj happens to be a Dhatu also. How it is a Dhatu? So Raj is, what is Raj plus Su? What is Raj here? Pratipadikam. Raj Pratipadikam, how it is derived? From what? Is it quip pratyaya? Derived from, sorry? Quip pratyaya. Exactly. Raj plus quip, zero suffix. Converts dhatu into a kridanta, Pratipadikam. Even though it is a Pratipadikam, Kibantaha, Vijantaha, Dhatuttam na jahati, doesn't give up the status of being a dhatu for applying the Sandhi rules. That's a paribhasha. So these will enjoy
dhatu sanya also. Not for adding tingam pratyaya. Please note, don't add that. Don't say rajate, rajate, rajante. For applying certain sandhi rules. So this pratibhav is enjoys pratipadikam plus su. Then we get raj, which is a padam now, and also enjoy the status of being a dhatu. Now dhatu having jakara at the end of the padam, I can say same thing here also. Are followed by jal. So jal follows, right? That's it, same thing. Raj Pratipadika Mandal we have seen before. I taught you, I think, in this class before. Subantas, many Subantas, Yes. the derivations, and all I taught. Mm. Mm. This is one example. Gir Shabda also I taught, I think, Gir. It is done the Shabda Manjari. Dhatu is originally Gru Dhatu. Guru becomes in Twa Pratyaya Prakriya I taught you. Rikaranta Dhatoho. What will happen? Rikaranta Dhatoho. Rikarasya Sthane. Iradeshaha. Iadeshaha Repaha Piparaha Bhavati. Tena Gir. So Gir iti Dhatu Guru becomes Gir. Then Gir, when you decline Gir plus Su, Gir plus Quip, not Gir plus Su, Gir plus Quip, Quip Pratyam Yojayitva Pratipadikam Siddhyati, Gir iti Tasya Dhatu Tvam api asti. Dhatutvam na jahati Quibantanam Dhatutvam asti eva. So Gir Shabdasya Pratipadika Sanya api asti. Dhatu Sanya api asti. Idanim Gir plus Su Pratama Vyakti Ekavachanam. गिरिः सुप्रत्ययस्य लोपः भवति तेन गिर् इति पदमेव इदानीम् अन्ते किम् अस्ति रेप धातोः रेपान्त धातुः पदस्य रेपान्त धातोः उपधावर्णः यदा इक्वर्णः भवति तस्य दीर्घादेशः तेन गीर् कृत्वा अनन्तरं पदान्ते रेपः अस्ति तस्य विसर्गादेशः तेन गीगी गीगी गिरौ गिरः गिरं गिरौ गिरः गिरा गीर्भ्यां गीर्भिः षष्ठी विभक्ति बहुवचनं गिराम् अस्मेकक्षरं गीतायामस्ति गिराम् अहम एकाक्षरम viram among the words. I am ekaksharam omkaraha. Right? There are also similarly so many words are there which we have seen, like lik dhatuhu, lik plus quip. Edadapi asmabhihi drishtam lik madhu lik drishtam va na drishtam drishtameva kila lik plus quip lik इति प्रातिपदिक संज्ञा अपि अस्ति पदसंज्ञा अपि अस्ति लिक् प्लस् सु कृत्वा सुप्रत्ययस्य लोपः तेन लिक् इति प्रातिपदिकं तस्य धातुसंज्ञा अपि अस्ति तेन अन्ते किम् अस्ति अकारः अकारस्य स्थाने डकार आदेशः तत्त्वं तेन अनन्तरं जष्टं कृत्वा लिड् अथवा विकल्पेन लिट् एतदपि सर्वत्र दृश्यते पदान्ते अवगम्यते महिता Yes, Guruji. तेन एव मधुलिग् मधुं लेडी इति मधुलिग् that which licks the ani, right? तद्वत् उपनख नग् इति धातुः उपपूर्वक यदा उप अकारान्त उपसर्गः पूर्वः भवति नग् धातोः तत्र अकारस्य दीर्घादेशः भवति एतत् सूत्रम् अस्ति तेन उपानख् नग् इति बन्धने उपानग् इत्युक्ते रक्षकाः चप्पल् उपानख् नग् इति धातुः उपपूर्वक इदानीं किं प्रथमं योजयित्वा उपानग् इति प्रातिपदिकं
उपानग् नग् इति अस्य धातुसंज्ञा अपि अस्ति। इदानीम् उपानग् उपानग् प्लस् सु किं भवति? उपानग् अनन्तरं Nut. वदतु कोऽपि। अन्ते किम् अस्ति? नग् उपानग् इति पदस्य हकार पदस्य धातोः पदस्य हकारस्य स्थाने पदादेश ढकार डकारादेश न भवति। तत्र अपवादः अस्ति। धकारः नहोदः इति उपानद् अपवाद। वेरी स्पेसिफिक अपवाद उपानद् इति पदम् अनन्तरं जष्टुं कृत्वा उपानद् अथवा चर्तुम् उपानद्। कृपया पश्यतु शब्दमञ्जरी, तत्र अस्ति उपानक् शब्दः। उपानद् और उपानद्, उपानगौ उपानगः, उपानगम् उपानगौ उपानगः, उपानगः उपानद्भ्याम् उपानद्भिः। स्टेपल् उपानग् मीन्स्। शब्दमञ्जरी अस्ति वा? पश्यतु। I also will show. All these are examples. Understand? So through this I have taught you 3 shabdas now. If you don't remember, I just can see Pullinga Shabda, Upanakh. Nakh is an exception. Naho bandhane. One sutram is Nagdatoho Dakara Adesha Bhavati Ante Padante Va Jali Pare. Padante Jali Pare Va. Jal Varne Pare Atava Padante Sitasya Nagdatoho Hakarasya Tane Dakaraha. Here it is. Upanad Upanahau Upanagaha Shu, which Nag means bandhane to tie. Just that is which is tied very closely. Means what? Shu. Upanaha upanadbyam upanadbihi upanahe upanadbyam upanadbyaha. Right? Srilinga Shabda it is. Shu is upanach. Okay. Bhavatu. Now you see. Coming back. Braj plus tum sakarasya lopam krutva braj. Then braj plus tum antram jakarasya sthane shatradeshah bhavati tena brashtum iti rupam ashtutvam api. Right? Brashtum. Okay. Anya rupam api asti. Vishesha rupam asti bashdatoho. Okay, you understand what I said now? This Kibantaha, why it is dhatu, Gir Shabda, Nak Shabda, and Raj Shabda, all this. I think I taught you, I remember, I think so. Yes. Before long back, very long back, I taught you. Not sure whether you remember. Otherwise, you see the notes, you will remember. Okay. Now, this dhatu, Brashti dhatu. The form is now it is Brashtum. Okay. Brash plus Tuman. Brashtum. Iti one rupa. Okay. Atra pashyatu. Kim rupam वो धातोः ब्रश्चिति अस्ति ब्रष्टुमन् आदिस्थ संयोगस्य आदिस्थ सकारस्य लोपः लोपं कृत्वा ब्रश ओके देन that is one rupam one form brashtum
अन्यरूपमपि अस्ति तेन किं भवति द्रष्टातोः विशेषरूपम् अस्ति तत्तु बर्ष्टुम् इति अपि बर्ष्टुम् अपि बर्ष्टुम् इति अन्यरूपमपि अस्ति कथं बर्ष्टुम् रूपं सिद्ध्यति तत्र विशेषसूत्रमस्ति प्रश्नोः रोपदयोः रमण्यतरस्याम् इति सूत्रमस्ति तेन किं भवति प्लीज सी I tell you one another form आर्धधातुक प्रत्यये परे when आर्धधातुक प्रत्यय follows brush dhatu which is having repa right repa is there that repa will get ram agama repa is there right upada bhuta repasya the repa which is the brush bakara repa plus sakara okay so and that is optional ram iti makara is it letter it is a myth agama so therefore there will be adesha of repa sorry agama of repa agama of repa will happen for repasya tata upadavarnasya sakarasya so please see that is bakara plus repa plus sakara plus jakara then tumun now here repa and its upada when followed by the rule is when followed by jal when followed by adhadhatuka pratyaya that repa which is there and the upada varna is what is upada of the dhatu upada repasya tata upada varnasya brush iti dhatuhu jala adhadhatuka pratyaye pare atra tum iti adhadhatuka pratyaya brush dhatoho upada varnah kaha what is upada penultimate sakara and repa also is there repasya tata upada sakarasya right Guruji, repa is followed by akara, no? repa is Followed by bakara sorry bakara plus repa plus shmita yes bakara plus repa plus sakara yes so repa and its upada varna in the dhatu brush dhatu the repa and the upada letter upada letter is there so then it will get ram agama so please see therefore here what will happen is first koho will happen and sakara will go away. this is no this is in the not in Tripadi so and this is optional so therefore okay so the upada this yes
Oh, the makar, this ram is the agama. Ram is a mitagama. Mitagama, where it will come? It has to come after the last ach. last Here vowel. it has come. But here what happens? This repa which is there, the repa which is there, then that repa as well as sakara both will become lopa. Therefore, bakara plus ba, then bar, then jakara plus tuman. Jakara will be replaced by shakara. Then shtutam also will happen. Therefore, the form will be barshtum. This is a special form for brasht dhatu. Please note. That is for brasht dhatu. When adadhatuka pratyaya follows, the upada varna and also the repa of the dhatu will become lopa and they will get ram agama optionally. Okay. So repasya upada varnasya lopaha and ram agamaha also will come. Ram agama means of course a is a bakara plus repa plus a akarat paraha bhavati. Therefore barshtum iti rupam. Please note this is a vikalpa rupam. Repa and upada, repopada nivruttau ram agame. That will be nivritti of the repa and upada letter, and after that ram agama will come optionally. By that we get this form barshtum. Please note. Okay. Just a note. It's a, remember or not, whatever it is, this is a rule. This is a Vishesha Niyama. You can write the Sutram. It is 6440. For my reference, at least I write. The second one, Barshtum. Okay. So Bakara Dhatu, many are there. I think last one. Braj Dhatu. Braj plus Tuman. Sate. Vrashtab. Vrashtab, Vrashcha, Sruja, Braja, Braja, PST, Brajitum. Raji. Brajitum. Okay, fine. So Brashtum or Brashtum, two forms, and last one, Braj Dhatu. Makara Dhatu, we will see. Now we will see Tva Pratyaya, some Niyama Vidhis you will see. So we are seeing the first, what we see, we are seeing the rules, general rules, or the Vishesha Angakaryani that we are seeing. Then we will remember all this and then apply for deriving Twanta Rupam. Please note. So Dhatu Adesha, this is what I think Dhatu Adesha. No, Dhatu Adesha is different, but this is one. We saw in the last class. Yes. Do Dhatoho, Takaradi Pratyeta Adesha, etc. Right? These changes will happen. Takaradi Kit Pratye Pare. Okay. Now we are doing Tva Pratyaya, which is Takaradi, Kit Pratyaya, and we saw Samprasarane Dhatu also, right? Samprasarane, hope remember. Okay. Then. I think Samprasaranam, one more rule is there, but anyway, that in the context we will see. Now, another rule is, which is number Dhatu Adesha. This is Dhatu Adesha 1. This is another Dhatu Adesha also is there. That is Arha Dhatuka Pratyaya Pare. This is what we saw just now. Arha Dhatuka Pratyaya Pare
धातोः प्रत्यय परे धात्वादेशः यदा please see as धातोः as plus आदधातुक प्रत्यय as will be replaced by the आदेशः भू as धातोः स्थाने भू आदेशः भवति please note right as similarly ब्रू धातोः स्थाने Vach. वच् सूत्रम is there अस्तेर भूः is a सूत्रम अस्तेर भूः what is अस्तेर भूः अस्तेः is षष्ठी विभक्ति of अस् धातु अस्तेः धातोः स्थाने आदधातुक प्रत्यय परे भू आदेशः भवति that's the meaning अस्तेर भूः सूत्रम this आदधातुक which is seen in 2-4 section that's आदधातुक अधिकार 2452 this is अस्तेर भूः famous sutram similarly Bru will be replaced by Vach when an Adadhatuka Pratyaya follows. That is why we did Bru plus Tumun Bhaktum. Okay. Sutram is Bruvo Vachihi 2453 immediate next Sutram. Similarly, we have Dhatu Chakshing Dhatu. Chakshing Dhatu will be replaced by Kya. Akyaya, Kyanam, Vyakhyanam, Kya. Chakshing will be replaced by Kya. Kya means to tell. Chakshing. That's why Akhyanam, Vyakhyanam, etc. Chakshingaha, Kyansh. This sutra. It is 2454. Similarly, Ajer, that is Dhatu Aj. Dhatu Aj will be replaced by V. This is certain exception is there, but I write the rule. Ajer Yakhayapoho. That is Dhatu Aj when followed by Adadhatuka Pratyaya with the exception of Ghai and Up. Then Aj will be replaced by E. Ajehe V Adeshaha Ghayapoho means with the exception of Ghai. Ghai is an Adadhatuka Pratyaya. Kaschita Adadhatuka Pratyaya Ghai Up Api. Tesha Majagitva Anyeshu Pratyayeshu Pareshu Adadhatuka Pratyayeshu Ajaha Ajdhatoho Stane V Adeshaha Bhavati. 2456. Similarly, we know Ejanta Dhatunam Ejantasya Ejanta Dhatoho ka Adeshaha Is it? At Adeshaha not At Adechaha Upadeshya Shiti. Remember this. Adecha when followed by a pratyaya which is not a shit pratyaya, then this will happen. Ejantasya sthane akaraha adeshaha bhavati. Right? 6145. Then another. Then that's a point I write. Adanta dhatoho. Okay. Adanta dhatoho akara lopaha. That is dhatu ending with akara. Adadhatuka pratyaya pare lopaha bhavati. This is important sutra. We'll be seeing this application. When an adadhatuka pratyaya follows, akara is lopaha. Okay. Understand? Okay. I think this is enough. Later we will, some more will be there, we will add. Now, Vishesha, Adadhatuka Pratyaya Pare Dhatva Desha. Then we have something
त्वा प्रत्यय आदधातुक प्रत्यय त्वा आदधातुक त्वा प्रत्यये परे विशेष धात्वादेशः. That the next topic. We will see. We don't stop here. We will see in the next class. When Adadhatuka Pratyaya Tva Pratyaya follows, there are some special Adesha happens. We'll see in the next class. Okay. Yes. Om Purnamadah Purnamidham Purnat Purnamadachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Dhanyavadaha. Dhanyawad Guruji. Dhanyawad. Guruji, can you share this document, Guruji? Yes, I will share. All these rules, all these causing This headache. Word doc. The Word doc. Yeah, I will send. But how do you find these rules? Understandable, causing headache. I already have headache. With headache only I am doing my class. But I don't feel headache due to the acronym. But does it cause headache for you? No, Not no, at So, all. Guruji, we are yeah, No. huh? not stressing ourselves to remember these things. But Whether yeah, you it's remember always these Remembering is forms useful. or not, whether you remember the rules or not, remember half. the forms. Finally, you have to remember the forms. Yeah. And we will use it in our study, in our translations. Other thing we'll do. Because you only ask for Adhatuka, Krit Pratyaya is huge. That's why we are covering that. It's good to do. I have not done also. I have done, but not all the Pratyayas. Tva and all I have done before. I'm not doing with the Sutram, though I tell the Sutram, but not with the Sutram, just simple meaning of the Sutram, not elaborately. I have done that in some other class, Sutram class. Okay. This document I will send now. Okay. Dhanyavadaha. Dhanyawad Guruji. Dhanyawad. Dhanyawad.